Fa anti antuma antuna fa kata ganti sublak. Buset, sublak ke situ. Nah, nu anu anu apa ya ini ya? Kata ganti subjek. Huwa huma hum. Ya huma hunna. Nahnu. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa huma hum. Hiya huma hunna. Anta antum antum. Antuma antum. Nah. Anti antuma antuna. Ana na o hu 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 ana nah unu. Bismillahirrahmanirrahim. Isim domir rofa. Kata ganti subjek. Huwa huma hum. Hiya huma huna. Anta antuma antum. Anti antuma antuna. Ana nahnu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Isim domir rofa. No, ada burung no. Lu bisa nggak ambil? Mana? Oh, no, di pohon pisang no. Ya kan? Ambil tuh. Ya, kabur burungnya. Ya, kayak lu gitu doang kagak bisa. Kabur burungnya. Lu ada kawannya lu satu lagi lu sambil tidur. Iya, iya, no. Ambil. Bisa kita ambil. Dulu. Ya, udah kena. Lu dah. Iya, kan ayam. Kan gua kan kemarin kan ambil nanas, ada berebut. Emang manis ya? Oh, gua mah kemarin ngalap mangga. Lalu kagak bagi-bagi. Ya, lu kagak datang ke rumah gua. Kayaknya ada ikannya sama kura-kuranya. Hah? Sama ikan lelenya. Tuh anaknya tuh. Iya itu, Jang. Ambil kayu, Jang. Nih. Mana sih ikan kecilnya? Oh, di sana. Oh iya loh. Lambang. Ambil dulu. Ya, masuk ke dalam. Ambil, masuk ke dalam lagi. Itu ikan. Tuh anaknya lele tuh. Sobat, lele itu tadi aduh gede banget. Yuk, ini. Tuh. Ayo kita ke kebun Matera yuk. Yuk. Ke sini. Ini sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Isim domir rofa. Kata ganti subjek. Huwa huma hum. Ada yang merhatiin. Bang. Lagi ngapal nih bang kita bang. Mater lagi belajar ngaji nih. Tuh Mater ngaji juga di pinggir kali. Udah mau nyublek tuh pinggir. Pohon bambu. Banyak banget. Adem banget. Sebenarnya Mateo nyesel banget lagi kecil. Ngakal mulu sama baba. Disuruh ngaji habis asar. Ya bawa mah, kain mah dibawa. Kopiah dibawa. Lewat kebon, layangan taruh di kebon, main layangan. Sampai gini hari Mateor belum bisa ngaji. Ya alif-alifan mah ya bisa. Cuman ya Bang Mateor pengen kayak orang-orang gitu. Baca bismillahnya gitu, yang kayak kori-kori itu. Tuh Bang Mateor. Ya contohnya seperti ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tuh yang begitu tuh. Itu gak tahu bener tau kagak tajwidnya. Tapi tenang, Bang Mamat lagi belajar sedikit-sedikit sama Pak RW. Nih sekarang Bang Mateo dikasih nih PR tuh, sampai kopi 3 gelas belum juga apal. Ya malum kali ya, udah usia. Ampun dah. Tapi Bang Mateor nggak patah semangat, semangat terus untuk belajar agama. Bismillahirrohmanirrohim. Isim domi rofah, kata ganti subjek. Huwa humma hum, hiya humma hunna, anta antuma antum, anti antuma antuna, anak nahnu. Amin. Iya lupa, Bang Mateo ini mau ada acara syukuran sama bocil. Ya kecil-kecilan dah syukurannya juga. Ya namanya juga sama anak bocil. Alhamdulillahnya episode Mateor udah yang ke-11 ini. Mau acara syukuran dah. Biarin dah kecil-kecilan juga kita mah gitu. Sama bocil-bocil. Tapi kemana bocil ya? Waduh, ini udah kesorean ini. Udah dulu ya, Bang Mateor mau nyariin bocah dulu nih. Ntar keburu sore. Bang. Woi. Lah, elu. Kebeneran lu pada datang. Gua mau cariin. Pengen jajanin ya? Ini mah bukan jajan lagi. Ini mah kita makan nasi Padang. Hore! Temen lu yang lain pada kemana? Di sono kayaknya. Lagi pada main tadi. Dah, lu cari sono gitu ya. Iya, Kak, ya. Kita nyari Iki kemana ya? Nggak tahu. Oh, di kebun padi. Yuk. Kebun padi. Iki, Iki. Woi, ngapa? Pengen dijajanin sama Bang Mateor. Benar nih? Iya. Makanya nasi Padang. Beneran nih kita mau dijajanin? Beneran. Makanya nasi Padang. Ayo. Kita gelar tikar dulu sambil nungguin bocil yang pada datang. Nah. Oh, ini enak kan tuh. Ah. Tuh. Orang kemana ya, lama amat bocil ya datangnya ya. Mana udah mau sore ini dah. Ya. Oh, buset deh, gua sial bener. Rokok dulu, mendingan ah. Bocil mana rokok tadi ya? Oh ini dia. Lama juga dah bocah daya. Bang, udah saya pada panggilin nih. Ah. Iya, udah sini. Oh, duduk sini, duduk. Sini duduk. Nih, duduk sini. Ayo, pada duduk sini. Dia pengen selamatan. Sini, duduk sini. Iya, sini. Pokoknya makan-makan, kita makan-makan ntar sini. Bismillahirrahmanirrahim. Sini. Alhamdulillah. Sini. Siapa yang mau nasi padang? Saya. Lauknya apa? Ayam goreng. Ayam goreng. Cicak mau cicak? Enggak. Ah, iki doyan nih kadal. Enggak. Maunya apa? Ayam. Ayam. Ah, bebek ya? Enggak. Bebek nih. Ah, emang bebek. Enggak maunya ayam. Maunya ayam. Ntar jadi ayam lo. Enggak apa-apa. Telur. Telur. Agung. Ini Agung. Am. Oh, Iham. Iya. Habis mukanya mirip. Ah, Iya, maunya apa? ayam. Ayam. Kadal ya. Kagak. Biawak. Kagak. Aja. Ayam. Ah, ono beno. Enggak. Kecoa. Enggak. Agung. Ayam. Ayolah, pepesan aja apa? Enggak. Pepesan emang nggak pepesan? Nggak mau. Kagak. Padahal pepesan enak banget. Maunya ayam. Oh, maunya ayam. Enakan. Ini siapa yang belum sebut lagi nih? Nih, ya. Oh, Alik maunya apa? Ayam. Ayam juga. Jangan ayam, Alik. Lele. Itu rebus singkong aja ya? Enggak. Enggak, tetap ayam. Iya. Waduh, pada ayam semua ya? Iya. Iya dah. Insya Allah ya, kita pakai ayam dah ya. Iya. Tuh. Nih dengerin ya, Ya. Bang Mater mau cerita nih, Ya. mau ngasih tahu. Ya. Kita kan mau selamatan nih, Ya. ya, kecil-kecilan grup kita aja. Ya. Dikarenakan Iya. YouTube kita udah yang ke-11 nih, Iya. kita minta berkahnya, Ya. minta sehatannya Amin. kepada Allah ya. Nah, Amin. Bang Mater juga banyak terima kasih ya, dibantu nih ya. Nah, gitu aja Bang Mater mah ya. Ya. Yang penting ntar kita makan nasi padang, lauknya ayam Yeay. goreng ya. Ya. Itu aja ya. Oh iya, Bang Mater lupa nih. Siapa yang baca doa ya? Oh iya. Rik, bapaknya ada nggak Nggak di rumah? Kemana? Pergi ke Jakarta. Pergi ke Jakarta. Iya. Aduh. Siapa ya yang bisa ya? Bang, sama Pak RT aja. Telepon Pak RT. Wah iya ya Pak RT ya. Ya, pokoknya ntar ditelepon bro. Ah. Belum berarti nyambung ya. Ya. Halo, Assalamualaikum Pak RT. Ini kita lagi mau ada acara ini di kebun ini. Selamatan kecil-kecilan. Hah? Kagak bisa. Lagi ada tamu. Berarti nggak bisa Pak RT ya? Ya udah nggak bisa mah. Ntar saya cari yang lain dulu dah Pak RT ya. Ya kalau bisa Pak RT bisa dah. Kalau bisa mah datang aja kemari gitu. Oh ya udah. Heeh. Emang mau diajak kemana sama tamu? Israel. Kan lagi perang di sono. Udah kena bom. Oh, mau ngedamain. Woi, mantap dah Pak RT. Ya udah gitu aja Pak RT ya. Kita ini emang udah sore begini nih. Kita mau cari yang lain dulu dah ya Pak RT ya. Maaf nih ya. Ya udah, heeh. Hati-hati Pak RT ke Israelnya. Ntar bawain anu kita ya, oleh-oleh dari sono. Ya, Assalamualaikum. Tolong. Nggak bisa Pak RT nya? Nggak bisa. Nah, Dia siapa lagi? mau ke Israel. Tahu nih bingung siapa ya lagi ya. Ah, aku punya ide. Iya, apa tuh? Siapa tuh? Pade. Pade yang mana? Dekat ya rumahnya dekat jembatan. Jembatan. Pade apa tuh? Pade? Oh, coba aja panggil ya Pade ya. Dia punya nomor telepon nggak? Enggak. Enggak, ya udah panggil aja aja ya. Ya. Minta tolong ya Om Mater ya. Ya. Aduh, alhamdulillah, moga-moga aja ada nih dia orangnya. Ya. Bisa kita selamatan ya. Kecil-kecil juga. Ya. Aduh. Ya, pokoknya tenang-tenang aja dah ya, Pak ya. Oh iya, sambil nungguin Pak De, Bang Mater mau nelpon nasi Padang dulu ya. Ya. Ya, pokoknya santai ya. Ya. Halo, Dak, mau pesan nasi Padang nih, Dak. Hah? Toko material? Pantesan suaranya kayak engkok. Kok berarti saya salah sambung ya, kok? Maaf nih, kok. Aduh, pakai salah sambung lagi. Material-material mau beli paku. Salah sambung ya nomornya? Iya, cari dulu ah, bener ah. Ah, gimana sih? Nah, ini bener nih. Halo, assalamualaikum udah. Iya udah. Saya mau mesen nasi nih, 10 bungkus. Oh, launya ya, launya ayam goreng dah. Iya. Bisa. Sambelnya biar banyak kan. Daun singkong ya. Iya. 10 ya udah ya. Ya ke Indonesia kirimnya, masa keluar negeri. Di sini, ntar di lewat WA aja dah dikirimnya alamatnya ya. Oke udah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Benar itu. Benar, dikit lagi. Sabar ya, sabar aja, sabar menanti. Lapar nih, gimana Pak De? Iya, ngomong-ngomong Pak De belum juga nyampe ya. Pak De, sendalnya kok itu terbalik. Loh, ini kan syarat ilmu. Oh, ayo jalan. Ah, Pak De mah jalannya. Alon-alon aku le. Alon-alon asal kelakon. Malah jalannya lama, kesiput. Sabar le, sabar. Lapar. Ini bocah nggak sabar banget. Gua juga tahu. Cepet jalannya. Wah, tuh Pak De-nya udah datang tuh. Ayo Pak De, sini Pak De. Yo, sabar. Jalan jadi lama amat sih, udah kayak bekicot. Ini orang tukang baca doa apa tukang kapak ya? Gendong apa gendong? Mana sendalnya terbalik makainya, mana tasnya gede-gede banget lagi. Ayo Pak De, masuk Pak De. Ya. Cepetan Pak De, keburu anu nih maghrib. Gendong aja gendong. Sabar. Boleh. Ya. Ya, ilah. Itu orang tua nggak boleh ketawain. Ayo Pak De, masuk Pak De. Duduk. Oke. Cari tempat sendiri ya. Oke. Cepetan ajalannya. Wah, ya, juga mau duduk di mana nih? Sini nih. Oh, coba, sana. Sandal saya mana? Ini bahaya kalau kenapa? Ya ilah sendal begitu aja pakai dicariin. Biawak aja kagak doyan. Ya, Bok, jangan begitu. Ini kan sahabat saya. Sahabat apa? Sahabat sendal. Oh, sahabat. Bok, ya jangan begitu. Kalau kenapa aku repot. Ya udah, situ dah aman, nggak ada yang ngambil. Aman di situ. Ya. Di sini Yo, semua ya. baik. Tuh, di sini semua orang baik. Yo. Ini acara apa ngomong-ngomong manggil saya? Ini Pak De begini ya. Saya mau ada acara selamatan. Tolong dipimpin. Oh, begitu. Baca doa. Iyo, gitu Pak De ya. Ah, jadi gua ngikut-ngikut balogat Jawa ini. Iya. Ini ngomong-ngomong Pak De siapa namanya? Asalnya dari mana? Kalau namaku panjang. Oh, iya. Kayak kereta. Oh, gitu. Yo. Terus sampai di kelurahan pun bingung. Bikin KTP di kelurahan bingung, Bingung. Namanya, saking panjangnya. Iya. Buset deh, udah kayak kereta. Itu nama. Iya. Nama yang sekarang, nama panggilannya siapa, Pak deh? Panggilan di kampung tuh lupa. Action. Ngomong-ngomong, Pak De namanya siapa? Kalau di kampung saya warga namain saya Ngademin. Ngademin. Oke. Ngademin. Dulu di kampung saya banyak perkelahian. Oh. Saya sering membantu di sana. Iya. Jadi warga di sana terkenal saya sebagai Pak Ngademin. Oh, berarti di kampung Pak De ada yang berantem, Pak De ngademin tuh, jangan sampai pada berantem. Betul. Begitu ya? Jadi pada aman damai semua. Berarti nih Pak De bener bisa baca doa nih. Karena dia di kampung nih bisa ngademin orang. Wah, paseh kayaknya. Ya udah Pak De ya. Yo. Saya bantu saya ya, baca doa ya. Yo. Ya saya memang nggak bisa Pak De baca doa. Siapa lagi kalau bukan Pak De mah yang paling tua ya. Oke. Nih saya punya channel udah yang ke-11 Pak De. Nah saya mau syukuran kecil-kecilan sama borcil-borcil. Begitu ya Pak De ya. Iya. Ya seininya ya saya banyak terima kasih sebelumnya nih ya. Gitu Pak De ya. Itu tasbih gede amat. Apa yang dibaca Pak De? Oh rahasia. Ini ilmu. Lah pakai rahasia-rahasia. Iya. Ngomong-ngomong si Uda lama amat ya. Ya sekarang begini aja dah Pak De. Sambil baca doa, kita sambil nungguin Uda datang. Oke. Nasinya ya. Ya udah gitu aja Pak De. Oke. Kita baca doa dulu ya. Oke. Ayo, ayo baca doa dulu ayo. Oh iya. Ayo. Gung, ambil aqua Gung, no, Gung. Begitu ya? Iya, tegus ya. Ya. Sambil nungguin sudah. Kita sambil minum-minum baca doa dulu dah, mendingan dah. Ya. Kuat nggak? Kuat. Putus. Kuat gue. Dah taruh aja situ tuh, taruh situ aja tuh. Nah situ udah taruh situ ya, situ aja taruh. Nah situ ya. Tuh aku kasih kasihin. Udah, Pak Deh, lanjut aja Pak Deh. Ayo kita mulai. Saya duduk sini ya. Ayo. Kita mulai supaya Mater Sukses. Sukses berkah. Amin. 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 Mari saja kita mulai. Angkat tangannya ya. Iya. Robbana Ablana. Ini lembut sama. Biar lama Pak Deh, tahu-tahu udah robana atina pidunya. Ayo, tangannya diangkat semua. Ya. Robbana atina fidunya hasanah. Pak Deh, Apa? bacanya biar lamaan apa? Loh, lali aku. Jangan lali-lali. Pak Deh, bisa apa? Enggak sih baca doa. Ya sebetulnya saya bisanya cuma Al-Fatihah doang. Ya udah, Al-Fatihah dah, lebih mantep lagi. Ya. Yo. Tuh. Udah doain saya semoga sukses Yo. nih Mateor ya. Semoga Mateor. Oh ya. Semoga Mateor diberi kesuksesan, panjang umur. Amin. Mari kita mulai membacakan suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Ya Pak De, banyak terima kasih saya ya. Kita ngobrol-ngobrol, minum Pak De. Sambil nungguin nasi datang Pak De, ya. Lah, coba nasi kemana sih ini lagi ya? Belum punya hari udah datang. Santai aja ya Pak De ya, sabar ya Pak De ya. Ya, bocil ya, pada sabar ya. Tungguin ya. Ya, ntar yang penting mau datang kita makan aja. Iya, benar. Nah, tuh dia datang. Oh, oke. Gimana sih, Dak? Lama amat sih ngirim nasi. Baca doa udah rapi kemana tahu. Bocil pada kelaparan tuh. Maaf, Pamat. Banyak pesannya sekali. Iya. Nggak di sini doang, Pamat. Di mana lagi? Bekasi. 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 Ah, jauh amat loh. Ini kan pesannya Pamat. 10 Ya. bungkus. 10, betul. Saya bungkusin 1. Makasih ya. Sama-sama. Lu nggak mampir dulu, makan Terima itu bareng. kasih. Terima kasih. Ini- Saya masih ada pesanan lagi. Oh, jauh. Jauh. Waduh. Oh, jauh dah. Hebat dah. Ya. Biar sukses dah lu ya Amin. jualannya ya. Sama-sama Pamat. Ya. Oke, buat Pamat sukses terus. Ya, Untuk amin. Mateor. Amin. Amin. Spesial khusus buat Pamat. Ya, Satu amin. itu, ya. Ya. Sukses terus. Makasih Saya dah, pamit ya. Pamat ya. Ya, dah, ha, Terus, hati-hati terus. dah. Makasih Ya. banyak dah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nasinya udah datang nih. Tadi kita udah doa udah ya. Sekarang giliran Sekarang kita giliran makan ya. Ya. Nih, udah diam jangan ribut. Jangan ribut, diam. Diam. Nih, satu. Tuh. Jangan melirik ke sini aja, Pak De. Pade. Makan deh. Enak deh. Nih, kita nih, bagi nih. Sono bagi dulu, sono. Bagi-bagi dulu sono. Oh ini. Belakang dulu nih. Nih, Pak De. Salah Pak De. Apa iki? Oh, salah Pak De. Maaf, Pak De. Maaf, saya Pak De, maaf. Iya, Pak De satu ya. Jangan saya. Dah ya Pak De ya. Nah, ini saya satu nih. Buat sutradara satu ya. Sutradara. Sama ini sutradara juga satu lagi tuh. Sain. Saya. Ya udah, kamu makan-makan. Yuk. Ya makan. Jangan lupa baca bismillah, baca doanya. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina Azabannar. Amin. Ya, makan deh ya. Penonton, kita makan dulu ya.